normal only. Those with truncative function must be off to the call flight. Remind you that you must keep your window shades open for takeoff and landing, and was informed that smoking is forbidden over flights. We appreciate your cooperation. Permanezca con el cinturón abrochado y vigile durante todo el vuelo. Cada asiento del avión cuenta con un cinturón de seguridad. Los teléfonos celulares podrán ser utilizados únicamente en modo avión o celular.
complete su marcha en la plataforma y se han apagado los carteles de ajustar cinturones. Todos los pasajeros desembarcarán únicamente por la puerta delantera. Les recomendamos no olvidar sus efectos personales. El comandante y esta tripulación, en nombre de Aerolíneas Argentinas, miembro de la Alianza SkyTeam, esperamos hayan disfrutado del vuelo y confiamos en encontrar nuevamente a bordo. Buenos días y muchas gracias. Hope you can enjoy the flight and look for the Sinoport. Bye, thank you. And the way we are doing is 21. Leer atentamente la cartilla de seguridad que se encuentra ubicada en el bolsillo frente a su asiento y observar cuál es la posición que deberá adoptar en caso de una emergencia. Chacaba.
Les damos la bienvenida a San Carlos de Bariloche. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad ajustado hasta que se apague el cartel indicador. Les recordamos no olvidar sus efectos personales a bordo, teniendo especial precaución al abrir los compartimentos superiores. En nombre de Aerolíneas Argentinas, miembro de la Alianza SkyTeam, el comandante y esta tripulación, nos despedimos de ustedes confiando hayan tenido una experiencia agradable y esperando recibirlos nuevamente a bordo. Muy buenas tardes y muchas gracias por volar con nosotros.